Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip na ovom kanalu. Ja sam Milan i ljudi, danas ćemo igrati kako se zove, Happy Wheels. Eto što se tu radi. Znači, trebamo ovamo, pazite koji je ovaj troll. Obavezno bacite like i subscribe za još Happy Wheelsa. O, brate, idemo! Znači, ovdje igra sin i kako sad, brate moj? A, ovako. Ne. A daj, brate. Znači, Sini i Ćali igraju. Trenutno, kao što vidite. Znači, igrica je veoma lepa. To je dobra. Imate free to play na Play Store. Svi instalirajte, ko hoće da igra. Nabio sam se na šiljci. Ok, znači, malo sam bolestan, pa zato nije malo ni klipovi. A nisam ni znao što da snimam. Pa sad, one. Ale! Čekaj, bre. Evo go, hamburger. Hamburger krava. Ok, ovdje se meljaju krave, ljudi. Pogledajte šta je ovo, gdje me vodu. A daj, brate, ovo je nemoguće da prođeš. Pogledaj, creva, brate, surovo, ovo, brate, dobro. I pravac u vatru, pa da. Znači, dobro, ne trebamo tu da idemo nego tamo. Jebote, one. Ok, ja sam vas pitao što da snimam. Ode sin! Ode nam sin, ljudi! Pitao sam vas šta da snimamo i rekli ste dosta ljudi, Granny, Brawl Stars, skraćenica BS, šta još, ne znam, još neke igrice su bili i to tako i to tako. Ček, kako voda? Dobre. Brate, kako je ova sekira? Ogromna. Nemojte se sekirate. To je sekira ogromna. Ali čekaj, bre. Aj, pogledajte mi točak, jebo ga ti. Ajmo, dedo. Idemo. Ček. Ne. Evo ga. Aj, harpuni. U guzicu. Dobro, nije u guzicu. Ali u glavu. Ok, izvlačio sam ih. Lol. Ode mire. Ok, ode mi noga. Ode mi, ljudi, creva. Pogledajte creva. Ali nisam umreo. A sad jesam. Jebi ga, ljudi. Idemo iz početka. Ok, ova mapa nije toliko teška. Ajde, dedo. Pogledaj ga, deda stari. Ne znam da vozi kolica jedna. Aj sad. Idemo. Ljudi, bacite sub i uključite zvonce da bi znali kad izbacim klipovi. Kad izlazu novi klipovi. Jao, harpuni. Pogledaj da bi zabili. Ok. Oj. Ode noge i kolena. Sve mi ode. Ajoj, zavalo da skrčem glavu. O, majle, kako sad? Ovako. Kako sad? Ko je bacio ovaj harpun ovdje? Brate, ček. Pomerite se, bre, noge moje. Ovako, idemo sad. Brate, je li ovo moguće ili? Ma jeste. Sad ćete vi vidjeti. Idemo, ja i žena. Sam ja ipak. Ujebote. Idemo dole. Što tamo nije pravi put. Zezao sam se. Ček. Polako, ženu. Opa, dobro je. Idemo. Bav. Ovdje moramo polako, znači. Sad. To. Ajoj. Ok. To je bilo salto. Salto na... Ne, znao sam. Pogledajte, motor ga nema više.
Ode žena ponovo. Ok, ko nam, ne treba nam ljudi, ima žene koliko hoćete. Naći ćemo drugo. Šalim se. Šalim se, naravno. Daj, brate. Aj sad. Nice. Idemo, čače. Yeah. Iz početka. Ok, mora ovo da uspemo. Ovo mora bar. Ljudi, moramo nešto bar u ovom klipu da uspemo. Bar ovu mapu, ja koliko vidim nije mi nešto teška ova mapa. Pa zato ću ovu da završim. Evo ga. Ko je igrao nekad Happy Wheels, neka mi napiše dole u komentarima. I to tako, i to tako. Znači, ja sam instalirao igricu. Ima i programi preko koje možete da igrate. Daj, brate, kako ovo da uspem, reci mi, molim te. Ne. Dobro je. Aj sad. Op. A daj, brate. Dobro, može tako. Kako sad ja ovo... Begajte, bre, šta je ovo igle neke. Ode žena. Ajde, sedni ženo, sedi, čekaj. Ovako, ajde, sedni. Ajde. Ok, neće žena da sedne. Evo. Ajde sad, idem, odmah, opa. To. Čekaj. Sad ćemo vidjeti šta još ima. Sad kada vidimo ovo, tek tad nećemo nikad uspjeti. Joj. Opa, to. Uspio sam ga. Uspij. Daj, brate, jel me zajebavaš? Nice. Ok. Snimamo. O ne, dobro je. Dobar sam. Jel me zajebavaš? Opa, ne. Ček. Aj sad. Idemo. Op, to. Ajde. Dobre. Aj sad, idemo. Gas. Ajoj. Nice. Brate. Ajoj. Ne, ženo. Šta je, bro? Op, treba. Nisam se zaglavio. Što je stao? A, brati. Idemo druga mapa, znači, ne mogu ljudi. Preteška je, pogledajte. Čekajte. Znači, koga da igramo? Ovo gdje smo igrali? Igrat ćemo 11. level. Brate. Vidi gdje smo. Dobro. Ajde skakući, brate. Kako sad? Ček, da se vrati. Sad! Dobro je. Mislio sam da nije moguće, a mi ne. Živ sam. Više nisam živ. Odu svemir. Preteška. Brate, ima li nešto što nije toliko teško, ovo četvrta? Ja mislim da sam ovo nekad igrao. Osjećam se samo kad. To. Dobro. Ja mislim da jesam. Ovako, sada idem, gore. I tamo idemo gdje je moj strojilića. Jesam, igrao sam ovo već jednom. Ali nisam je uspio, naravno. Nisam ni snimao, samo sam igrao onako. A daj, brati. Aj, uzici me bocnuo. Ajmo, zadnji pokušaj, ljudi, znači moramo da uspemo. Idemo, posljednji pokušaj. Da. Ok, ipak nije posljednji. Znači, idemo još jedan. Još jedan pokušaj. Aj sad. Ajde. Aha. Idemo. Znači, idemo posljednji pokušaj. Ponovo. Znam da ponovo govorimo ovo. Znači, ja sada moram nekako odavde da se zaletim ovdje. To.
ček. Dobro, polako, nemoj tako. Brzo, brapo. Kako sad? Hudiš. O, dobro. Ok ljudi, ipak ćemo završiti ovdje epizodu. Hvala što ste gledali, ako ste gledali, naravno ste gledali, zalepite taj like, subscribeujte se na kanal i uključite zvonce da bi znali kada izlazu najnoviji klipovi na mom kanalu. Oh yeah, tako da, poz, ćao.